Bɣiɣ ad wen-id-awiɣ ass-agi yiwet teqsiṭ nniḍen i d-ɣriɣ di internet, i yi-ɛeǧben s waṭas. U bla ccek ad wen-teɛǧeb ula d kunwi. Axaṭer akken yecna Ṭṭaleb Rabeḥ, ad t-iṛḥem Ṛebbi, ay aqjun kečč d aḥbib-iw, ẓriɣ-k ur txeddɛeḍ ara. Aqjun ur ixeddeɛ ara, mi bnadem ixeddeɛ. Tagi ḥkan taqsiṭ akini, est-ce que teḍra neɣ ur teḍra ara, mais lmeɛna-s, ḥkan-t-id ɣef tɛerfit, u diɣenni ɣef cchadat zzur, wid yettcehhiden zzur. C'est-à-dire lekdeb, ad yeskiddeb bac ad yesɛeddi ayla-s, neɣ ad yesɛeddi iman-is, ad yeched ayen ur ilaqen ara. Nnan-ak yiwen ubrid, tella-d akka zzwaǧ gar yiwet tmeṭṭut akked yiwen urgaz, u yeḥḍer ccix, ḥḍer diɣenni sin akka les témoins, ḥeḍren-d zzwaǧ-nni. Lweqt-nni yettili-d akkagi, d taɛerfit, donc lmuhim ḥeḍren, xedmen ssunna, ssunna Ṛebbi d Nnbi. Donc zewǧen, qqimen ɛacen akken acḥal, ɛacen acḥal, sɛan-d même dderya. Meɛna yiwen ubrid, yezɛef urgaz-nni, ur ẓriɣ yemsefham ara d tmeṭṭut-nni, yebra-yas, iserreḥ-as, yenna-as: "Ruḥ ad truḥeḍ." Umbeɛd tɛewweq, axaṭer ur ktiben ara lekwaɣeḍ, lweqt-nni, amek ara d-terr lḥeqq-is, yessufeɣ-itt seg uxxam, anda ara terr, et cetera, et cetera. Truḥ, truḥ ɣer lqaḍi. Tewweḍ ɣer lqaḍi, tenna-yas: "Sidi lqaḍi, voilà, uɣeɣ argaz akini, tura yenker-iyi belli ur yi-yuɣ ara. Amek ara xedmeɣ nekkini? Llan cchud, flan d flan, amek ara xedmeɣ? Ilaq ad yi-d-tafeḍ tifrat." Yenna-yas: "Ɣrewt-d i cchud akini." Wwin-d cchud-nni. Imi d-wwḍen, tamezwarut, argaz-nni-ines supposé, akken s-tenna nettat, yenna-yas: "Nekk ur tt-uɣeɣ ara, et cetera, et cetera." Ma d cchud-nni cehden zzur, nnan-as: "Ur neḥḍir ara nekkni, taqsiṭ akini tuɣ-it, ur s-neḥḍir ara nekkni." Donc cehden zzur. Umbeɛd ixẓer deg-sen akka lqaḍi-nni, yenna-yas: "Tṣeḥḥam yeɛni awal-nwen?" Nnan-as: "Nṣeḥḥa a sidi lqaḍi." Dɣa yenna-yas i tmeṭṭut-nni, yenna-yas: "Axxam n urgaz-agi-inem yesɛa iqjan, yesɛa akka aqjun neɣ sin neɣ?" Tenna-yas: "Yesɛa, yesɛa a sidi lqaḍi." Dɣa yumer wid ixeddmen yid-s, les agents ixeddmen yid-s, yenna-yas: "Ad truḥem ar wexxam-nni, ad teddu tmeṭṭut akini." Yenna-yas: "Ad twalim mi ara tekcem, ma yella aqjun neɣ iqjan i yellan dinna mmɣen-d fell-as, ça veut dire ur tt-ssinen ara, ça veut dire d nettat i yeskaddben. Ma yella tekcem, tufa-ten tettemɛamal yid-sen, ttemmɣen-d ɣur-s, tself-asen, et cetera, ulac akka l'opposition sɣur-sen, ça veut dire d axxam-is d ṣṣeḥ, tuɣ-it urgaz akini." Dɣa akken walan akkenni cchud-nni, wid i k-icehden zzur, qqlen wudmawen-nsen d iwraɣen. Dɣa nnan-as: "Semḥeɣ a sidi lqaḍi, d ṣṣeḥ, neḥḍer, et cetera, et cetera, et cetera." Yenna-yas: "Ihi tura ad awen-mleɣ." Iger-iten ar lḥebs, yefka-yasen amek ara xellṣen diɣenni lexlaṣ, u yewwi-ten ɣer lḥebs, ma d tinna yefka-yas lḥeqq-is par rapport ar wergaz-nni i tt-inekkren. Ha-tt-a teqsiṭ, bac kan ad d-nini belli tiswiɛin d aqjun i d-icehden, ula bnadem-nni i f-itteklen ad d-icehhed di temsal yuɛren akka am takini. Voilà taqsiṭ i d-ufiɣ internet, ḥkiɣ-awen-tt-id kan akka à l'improviste, ɣriɣ-tt s taɛrabt, ḥkiɣ-awen-tt-id akkagi, zeggdeɣ-as kra, sneqseɣ-as, modifiɣ-as, mais l'essentiel ad tt-id-tfehmem akkagi, ɣef cchadat zzur, diri cchadat zzur, voilà, ttḥadarut iman-nwen, cehdut lḥeqq, cehdut ṣṣeḥ. Tanemmirt-nwen, ar tufat.